Merci, monsieur le président. Xedmeɣ abrid, xedmen-aɣ abrid ass-agi top. Ah, twalim abrid-nneɣ, wali kan. Regarde, Karim, regarde. Tesɛam akkagi? Ah, ma tesɛam akkagi. Regarde, regarde, Karim, regarde. Tesɛam akkagi, a Karim? Ah, tesɛam ara, Karim, akkagi. Regarde, akka d abrid, regarde. Messieurs, merci, monsieur le président. Ah, ay, ixemmem abrid s Nutella. La tettwalim ixemmem abrid s Nutella. Saɛid a Xaled. La tettwaliḍ amek i ixdem monsieur le président-nneɣ abrid. Regarde, regarde. Tesɛam akkagi deg Fransa? Jamais tesɛam abrid akkagi. Wali, wali. Ad d-tɛeddi tmeṭṭut enceinte ad d-tarew deg ubrid. Wali, wali. Wali, wali. Ih. Regarde, regarde, a Karim, regarde. Voilà. Tesɛam abrid akkagi? Jamais tesɛam abrid akkagi, jamais. Hada ur ẓriɣ ara ameqqran. Ass-a txedmeɣ mode avion neɣ mode bateau. Azad, riskiɣ-tt-id ameqqran, riskiɣ-tt-id. Ah, ça roule, Meqqran, ça roule. Ata, tura twaliḍ, tura twaliḍ. Arǧu cwiya ameqqran, ad k-d-sneɛteɣ le lac. Le lac-nni n Fransa. L'Arc de Triomphe. Arǧu ad twaliḍ. Ad ukessar-agi. Regarde, Meqqran. Eh, Karim. Dagi, ilaq d mathématiques, neɣ maca ruḥ d ukessar-inna. Ah. Regarde, regarde. Eh, regarde, Meqqran, ça roule, Meqqran. Oui, nous sommes à 95, Meqqran, dagi. Dagi, ta ilaq ad xedmeɣ mode bateau. Mode bateau. Atan yuɣal mode bateau. Atan mode bateau. Voilà. Tu as vu, Meqqran? Regarde, Meqqran. Regarde le cheval, Meqqran. Parce que ur nesɛi ara abrid lɛali. Lukan nesɛa abrid lɛali, ta twaliḍ ameqqran, tafurgut-agi-inu tettuɣal mode bateau. Regarde mode bateau, Meqqran. Eh, Meqqran. Regarde Nutella, Meqqran, regarde. Wali ameqqran dinna, ilaq les mathématiques, regarde ameqqran. Tu as vu, Meqqran? Regarde, Meqqran. Regarde. Tura winna yuɣal-iyi-d ar dagi. Tura ilaq ad nɛeddi mode bateau. Voilà. Regarde mode bateau. Regarde, Meqqran. Regarde mode bateau. Ad as-tekka lbuṭun i mode bateau, ah. Ad as-tekka. Ah, tekka mode bateau. Regarde, Meqqran, regarde. Regarde le lac, le lac de Triomphe. Hey, regarde, Meqqran. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, monsieur le président. Alma weḥd-neɣ dagi d la faute-is. Hey, hey, hey. Regarde, hein, ça va, hein, ça va. Ça va, Meqqran, ça va. Ça roule, hein. Nniɣ-ak tafurgut-agi d yelli-s n tfamilt. Tuɣal mode bateau. Regarde, Meqqran, regarde. Tu as vu, Meqqran, hein? Ah, atan ubrid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, monsieur le président. Ixemmem abrid am wagi. Ah, acḥal ayagi s-neqqar. Ala, regarde. Tura twaliḍ ad yuɣal mode Nutella. Ameqqran, c'est pas la peine, c'est les immigrants d-awin Nutella. Nesɛa Nutella. Ur nesɛi ara kan tibellaṛin anda leɛmer. Regarde, Meqqran, regarde. Et Karim. Tesɛam akkagi deg Fransa? Ur tesɛim ara akkagi. Aha, ass-agi-nni. Ur sɛin ara akkagi, ulac.